Oke, ini guys, sambal terasi kita blender dulu. Assalamualaikum sobat, jumpa lagi kita hari ini mau makan siang nih guys. Ini mantap banget nih, kacang bancang sambal terasi ekstra pedas nih guys. Wow, ini mantap kali. Ini pakai cabai rawit semua nih, cabai rawit, tomat, bawang, terasi. Wow, ini pedas banget nih guys. Ini yang udah kita masak tadi ya. Sama ini guys, ada ikan sambal juga nih. Oh, udah hancur nih guys, tapi mantap kali ini. Makan banyak lagi kita ya. Ikan balado guys. Oke guys, sudah nggak sabar nih, udah lapar banget. Kita mau makan ya guys. Kita aduk. Wow. Suapan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Udah mulai kerasa nih pedasnya nih. Mantap nih sayur kacang panjangnya. Kita masak sambal terasi kayak gini. Lanjut makan ya guys. Lagi. Wow. Wow.
Udah mulai keringatan. Lanjut lagi guys. Lagi. Bismillah. Tambahin lagi guys. Ini mantap banget nih, wajib coba nih ya. Untuk cara masaknya ada di video sebelumnya ya. Lanjut. Lanjut lagi. Mantap guys. Ini guys, satu suapan lagi. Oke, alhamdulillah kenyang banget, mantap banget nih, wajib coba ya.
Terima kasih buat sobat semua yang udah nonton video ini ya. Thank you sobatku semua. Dadah.